Yn y Pennod yma! Mae job i gyd nawr. Trefniadau funud ola'r briodas. Dal yn aros am yr RSVPs iddyn nhw, ni gallu hala'r final numbers i ti Glyn. Mae eisiau gwneud y list bwyd wedyn, eisiau sorto hotel, dal pethau fel confetti, fel basgedi dal y confetti. A gyda cwpl o final touches, Perfecto! mae'r mini'n barod i fynd. Neu falle ddim. No. Ni'n cael ei sein i hwn, mae fi ddim bod raso heddi. Wel, helo. So mae there. Os dda. She's ready for you. Dycha ni. O, mae wedi cael front end Mas yn y hoel, Mae'n edrych yn gwrdd i fi. Mae'n gwybod front end yn edrych yn gwrdd. Ffeindio sef, second hand, stofio bach o cash i ti. Ond mae eisiau bach, just bach o... So, mae eisiau bach o zone da. So fe'n quite i benni to. O, front end newydd, edrych yn gwrdd endaf. So na pam Mae'n cael ei bod edrych yn wach am oedd y cyn ni. Right, okay. Mae bach o jobs ma'n i weld, so mae Jack yn mynd i help di bwrw dents mas. Okay. A wedyn ni'n mynd i weld o'r panels. Bach o bad news i fi. Ie, ni'n neud y fori, weld o'r front end yn y fori. So, lwch ti ma fori? Sa'i ma fori. So ni'n weld o fan o. Sens, mae da fi wythnos, as in, wedding admin is real nawr. Cansla fe? Lli yna to? Wel, seriously, mae fel fi off gwaith am the next few days. Fittings, RSVPs yn y mewn, so ti dal di hala fi beth ti moyn i fita. Oh. Plain. Sa'n moyn salad, ond shit, lich na i gyd. Salad? Beth ti'n meddwl i fi? Sa'n i cwmwyd yma? Oce, well fi... Na, seriously, sy'n lot o amser da fi. So, fi gwybod mae eisiau help rydyn ni, achos ti fysi, le ti'n mynd weekend in? Dim i weekend yma, mae rali weekend Jack. in. Mae rali Penfreid a Jack mas weekend yma, wedyn... Weekend ar ôl ni. Bant yn snet ydyn nhw wedyn. A mae lot o bethau i wneud fan hyn, heb sôn am sorto hwn mas. Newn ni few hours yn y fori nawr, Ed. Wedding present ti, oce? E beth yw e, fi'n ffixo car ti. Do. Do, ie. Hello? Helo. Osian? Ie? O fyna wyt ti? Be ti'n neud mewn fyna da? Ni'n meddwl mai ar hwn ti wod Sorry. neud gwaith. Sy'n mawr. Can't help yourself, can you? Beth sy'n bod, man? O, wedys ti, o ti dod mas i sorto hwn mas cyn y briodas? Dwi wedi symud o fanna i fanna. Mae eisiau clai hefyd. Wel, dim di ball yna ni. Mae wedi bod fan hyn dros y geia. Beth sy'n ysgol? Beth sy'n rhethau iwsys ti fyd e? Beth ni am spin, do? Am charity thing fydd? Do. Beth ni lawr yn y de. Yn y gorllewin, actually. Right. Sym o ti eisiau gwneud? Just quick check over. Bydd angen MOT yna fo cyn y brodas, ond just check efo'r ôl bod yn sefyll dros y geia, really, so... Bydd MOT edrych edrych mas, bydd e? Erbyn y brodas bydd, chance. A ti'n mynd y capel yn hwn? O, ie. A wedyn fi'n dod ati yn hwn, o'n i moyn gadael y capel mewn Jaguar type yn hwnni. Ti'n angen Jaguar type yn di? Ford Escort, 1979. Ond ges ti ffordd un Wedi cael ei bildio gyda... Love and tender care. Love cyntaf fi. Fi'n gwybod Osian, mae'n ti'n licio gweud wrtho fi. How crazy meddwl, ti'n nesaf bydd ni yn ystod yn y car ma, a byddwn ni'n briod? Ie. Dim jyst yn ei wedi berchen hanner y car hefyd. Yes! Joke. Okay. Na, what's yours is mine, what's mine is yours. Fel am wedi bod fe, anyway. Mi fydd o definitely ar ôl dwrnod na, anyway fydd. Anyway, pa siarad am hynna fan. Fi biawn. Yes, i grist. Be ti'n neud? Fi sy'n mynd i gweld mae'n o les dy fi, fel ffroc briodas fi. O! Rai ti'n neud na? Mae'n smelo mi mwyn. Hey, be ti'n mynd i'r capel yma te? Sa'n gwybod. Mae rwy'n di gweithio fi, o'n i'n sorto hwnna mas i ti. Mae rhywbeth yn gweithio i wenda fe'n rhywbeth yn neud fe, ond sa'n gwybod. Good God. So, falle greiddau ddim, a falle byddwn ni ddim yn priodi. Neu fydde di'n A cyrraedd... fe ddim berchen hanner hwn. Neu fydde di'n cyrraedd yn ffeisio am fforong neu rhywbeth. Good entrance though, sure. Mae'n good, impressive entrance. Mae fe cil lawr fyna i fynd i'r capel. Ble mae Mae'r yn mynd i fynd te? Da fi i fod. Ffindwn ni mas. So, byddai'n cael surprise bach
Pleasant or not pleasant. Felly gai Jaguar E-Type. Mini type o thing. Cyw endaf. So ni wedi cael menti car bach neis yn, a mae eisiau bach o tiwnad yna fe, achos sy'n smot amser ni mynd o A to B, a sa eisiau di fod yn hwyr neu bai fi bydde. So, bach o tiwnad awr yw'r plan. Yw ath beth, torri lawr? Wel, torri lawr, dim ond bod tafar na byddyn iawn. Sy'n mosta fi, a bu Morris yn enjoyo'n iawn. A fi anna so mad. Mae Hana di dechrau ar y booze yn barod. Diolch. Ti'n neud e? List. List? Lists, actually. Oh. To-do list. Mwy nag un list. Mwy nag un list. Mae eitha lot o pethau i sorto mas yn y sam. Go on te. Fire away. So, mae eisiau front end newi. Ta-ta-da! Mae wings da fi. Yeah. Mae eisiau symud y set, achos mae fi rhy bell. Fi rhy agos yn rhy bell fyd. Mae eisiau symud e fel un. Rhi agos o rhy bell. Ie, mae'r angle y set yn wrong. Oh, right, yeah. Mae eisiau belt newydd. Mae eisiau cael dents mas. So ni'n mynd poeni llawer am yna. Character ydy dents da hynna. Mae pob un yn dweud stori, cofio. A os gallai newid y steering wheel fyd, achos I lico'r steering wheel. So, sando peinto. Mae pethau sy'n eisiau wneud yn fwy cosmetic, really, jyst i wneud edrych bach yn well. Wedyn, to-do list priodas. Oh, department ti, dwi'n nhw. Department fi yw blinking lot yma, I'd say. Dal yn aros am yr aros fi pidi ddod nôl, ni gallu hala'r final numbers i ti glyn. Mae eisiau gwneud y list bwyd wedyn, eisiau sorto hotel, dal pethau fel confetti, stwff fel basgedi dal y confetti, earrings. O, mae eisiau siarad Wendy beth i bloda. Speech ti eisiau sgwennu fyd. O, fi wedi meddwl beth i rhywbeth arall i ti wneud. Eisiau ti sorto wedding ring ti mas yn deud i. 2 peth ar list ti nawr. Sorto'r car mas a'r wedding ring. Ti'n meddwl di ben yn ei na? Yeah. On it. Osh on it. Good boy, Osh. Wow! Woohoo! O, yn edrych fel car gwahanol. Dal bach o dents yn ni, ond... Oh, looking good. Mae hynna fach. Helo. What do you thinking? Sheino, nhw i? Sheino! O'n i'n gweld chi wedi bod yn fysi, war y teg. Cwpl o dents di bwrw mas, mae still loads ynddo fe, yn bach yn llai fel. Mae'n mor bright, mae'r hael y Sheino fe, ffili, mae eisiau blwydd sunglasses yna fe. Make the most of it, yes, see. O, mae'n bright yna fe. Edrych yn well, yn barod. Ni wedi cael bach o tac yna fe. Ie, diolch. Beth sy'n bod mlaen i gyd, e? Front end i gyd nawr, hwnna newi i gyd. Wel, newi-ish. Ffeindio ni'n hwnna bach gwyddylan mas ag y pisio, ffeindio yna front end hwnna. So mae smelo bach o pisio, mae'n iawn. A di hwnna gwyd. Sa'n ni smelo fe, ne? Pa smelo fe, na. A ni wedi bwrw dents mas o fe. Sando fe, peinto fe. Bydd y tracking ar ôl ti wylo ddi wrth yswetha, damage o fe gyd. Damage o fe. So na, mae'n gwyd. A ni sy'n mynd y set. Ie, achos o'n i bach yn resell yn yna. Ie. So ni sy'n mynd y set nôl a, wel, dylan Osian a ddys. Mae hwnna'n ffito bach yn well. Mae eisiau ti bach o... Dwi wedi fforti ar y belts ma'r clef i gyd. Cwsyn bach mewn hwnna wedyn. Bach o stickers. Stickers yn ordor ti? Stickers yn barod y fi, boys. Ni fi sticker o. Sy'n dwi'n gwybod hyn? O, hanner helmetric. Snapodd e ddi. Snapodd helmet ti? Do, cwmpodd e lawr yn hyn. O, gutted. Ie. Oh, God. Hilarious. Dwi'n dweud good, dwi'n fel un o'r things fel... Oh! Un o'r things llai o seis i fi gael mynd mewn y twyllau. Ond mae eisiau sychu mirror yna fi fyd, a symud y mirror falle. Ti'n beth yn edrych yn y mirror? All the time. Ti'n edrych yn y mirror trwmser, os mae wastad pob un tu ôl ti, achos ti wastad yn ennill, byddai. Ddim eisiau fi edrych yn y mirror. Wel, edrych o aros nhw'n lapo fi felly. Ti'n fi gweld mas o fe? Hold on. O, net bach. O, bydde'n iawn. Ti'n meddwl? Ie, godbryd. Ti'n fi gweld fi? Wel, fi'n gweld fel o nec ti lawr. Pa fi'n iste fel fan hyn nawr fi'n gweld, fi jyst yn gweld fel... Ti'n meddwl mae Joe fyna nawr, y cafn yma? Ie. Fi'n gweld Joe, just
Just y camera. A ond sa'n gweld car ti o gwbl. Dim car ti. Fe car ti yw? Ti'n gweld beth fel yna? Hwna well? Hwna bach o well, ydy? Ie. A bydd A fel, hwna. ie. Good nawr. Bach a dro yw e, sy'n mot, oes e? Ie, bydd hwna. Mirra wedi sorto, ond oedd mwy nag un problem. Ie, hwnna'r problem, so. Now do it. So le mae hwnna bod mynd? I ma na. Ti jocan. O, mae'n dod half... O, drych mae'n snapo hwnna. Mae'n snapo fy'n adrych. Dyna beth sy'n arall i fi. Just dal nhw'n y gili am y ras. Mae'n hwnna dydyn mas na, ryd. Mae'n wel yn trwli. Perfect, woohoo! For all your electrical needs. Ie. Drac Owens. Job done. Ie, iawn. Da iawn, Jack. Ond mae sticky situation eisiau sorto nesa. Gyfres hyn, mae'r mini bach hyn ddim yn cael hanner gymaint o sylw ar mini bach miglia, achos gaethon ni hwnna wedi sbreio o'r bridge yn Newtown. Gaethon ni fel ar i boomerang, gael stickers push yna fe, a gael carwyn i wneud e, helpu ni. Ond trwy it's very DIY, yn wneud i gyd yn unan. Mae wedi cael ei sbreio, dim fi sy'n sbreio fe, achos o'n i ar y wedding admin. Ond ni sy'n rhoi'r stickers yna. Mae Carwyn wedi printo nhw off i ni. Do. Ond lan i ni we. O'n i wedi dysgu, dyn ni? O ti na, watcho Carwyn yn neud. Dwi wedi gweld nhw'n mynd arno. Eriod wedi gosod sticker. Ti yw'r expert fan hyn. Dwi jyst mae i helpu dala nhw na gyd, breichau hir. Oce, so ni wedi, wel, fi wedi penderfynu bod ni'n mynd am coch gwyrdd a gwyn, achos na beth oedd lliwiau dad back in the day. Hwna o ffefryd fi. Iesu, gres mae'n edrych yn gymleth. Neis do. O'n i'n meddwl, jyst fel cwpl o lanes fynd yn go. Oce, well, ni trial, lle ni. So mae hwnna back to us, y cer ti yn y bac, ie? Flawd. O sos? Neu ydi hwn fod o'ch o draw? Na, O, ti'n yn iawn. masif. Yndi. So fe mor smooth ar y miglia, mae cwpl o dents yn hwn, Drian. Eisiau ti stopo cymaru fe i'r miglia. Sorry. Mae un werth hanner can mil. Mae hwn werth Mil. 1500. Gyda ti. Hei, bydd Carwyn Boomerang yn wel prawd o fi. Piles dy fi ar ôl eno. Tîn fi'n o'r. Pam mae piles fel gogs. Gogs? Ie. Na. Pan maen nhw'n dod lawr a mynd o lan, maen nhw'n iawn. Pan maen nhw'n dod lawr aros lawr, maen nhw'n pain in the ass. Trio ni fe? Ie, bydd yn ofalus, de, rhaid bod ti'n tynnu fe bant. Ie. One done. Tio fe, mae'n edrych yn iawn. Ti edrych o bell, mae'n iawn. Be? Fi gedi hwnna bydd quote o'r dei. Os ti'n edrych o bell, mae'n edrych yn iawn. Just pa'n edrych yn agos. Ti'n meddwl, so far, ni'n un ar eid. Okay. Beth ti fyna? Ti'n meddwl, dyna nôl y teifo bod yn dyneiach. A ti'n becso, wedi mynd i fod yn disaster. Far Ti'n from mae it. can gwaith well na beth o'n i'n disgwyl. Pengliniau fi'n ruined. Right. Coch arall. Oh, funny. O, neith e therapeutic. Eisiau ti pengliniau fi. So, mae wedi cymryd ni 45 minutes i wneud un ochr. Ar ochr na'n edrych lot ffastach na'r ochr un. Mae'n edrych yn really good. Mae'n fi well impressed â ni. Beth yw, dim ond un ochr o pobl yn gweld at one time. Sim Pwynt pobl da yn iawn. gallu gweld doi ochr dyn nhw'r un pryd. So, sim ots. Dim ond bod y weddol debyg. Sa'n gael bod neb yn mynd i weid, mae hwnna centimetr yn wahanol yr ochr arall. Lle gai changing career. Llai wel, os oes job i gael y Carwyn. Right, last bit. Shall we go for it? Yeah. Perfect. Da iawn. Successful morning. Da iawn ni. Dyma bach o behind the scenes o siwt mae cyfarfodydd ralio yn mynd. Ni dechrau bant yn gwyd. Tre gael ein canol y drws. Wedyn mae ambell un yn colli amynedd. Ti'n treu lot gomor amser ar hwn nawr. Oeddi hwnna'n edrych yn Odi, straight? mae'n edrych yn gret. Cama nôl. A mae natur bach yn dod i'r amlwg.
Jesus! Sa'n gwaith ti'n wneud na heddi? Stico fe digon dyn. Na, achos ti'n rhoi gormod o tape yno, a mae'n tynnu fe off wedyn. Ie, mae eisiau bod yn dala. Sy'n eisiau seisyn, bysys bach, sy'n eisiau. Reit, ydy hwnna'n iawn a mesur am 10 million time. Mae'r uchel, dim ma fe. At this point, wyt ti'n meddwl bod rhywun yn mynd i weid, mae hwnna half a centimetre yn bellach lawr ochr na. Waw. O, ti'n be, fi'n credu bod e half a centimetre yn lawr. Ar yw ffordd, ni'n perswadio'n gilydd bod popeth yn... A'n edrych yn gwrdd, ydw? Hwna'n ala fe edrych lot siarpach rhyw ffordd, yna. Reit, llythyr yn ochr arall, de. Sis nhw lawr. So, ti ddim wedi cael y plater mawr o cyrru na, Mae'r? Drian a I cynno. Osian fydda i. Drian Osian? Pam? Ti'n mynd bod un o'r gragedd un sy'n bore di sadw. Reit, come on e! Mae eisiau gwneud hyn. Yn decorator parlor ydi. Wel, pam ti stopo tel na pryd mae pethau gweithio gy? Mae ti cario mlaen mynd am bod ti wedi benni. A mae ambell un yn colli'r plot. Felly ni wrso'r plus i wneud dot arall. Byddwn yn ffito mewn i le mae roundabout, y number plate. Os eisiau... Os eisiau... Os eisiau... Ti iawn i fe? Hwna'n 3, mae'r canol yn 10, mae hwna'n 7, so hwna'n gywir. A os nad ych chi'n nabod y dyn camera Jo, so fe byth yn gwenu. Fi laughing, Jo. Because then I lose my mind. You had what? A moment. Then I lose my mind. Wel, mi'n measuring. Yes. Saith. Hwna'n 10, hwna'n 3. Swn lle ti fod na fe? Na, jyst ti'n cymryd oriau i wneud un peth. Sef bai Willy Bowen, was e? O, mae hwnna'n edrych yn clas. Parodd yr optimism ddim yn hir. Mae'n edrych yn really shit. Dwi'n ddrwg. Na, so fe yn too bad, actually. Dew, mae'n iawn. Reit e. Ti'n cael stick o hwn arno. Perfecto. Wel, fi'n really impressed yn hunain, ti'n modd. A mae fe'n really edrych o car dad. Ynddi? Da iawn, bawb. Da iawn. Y mini bach yn barod a'r diwrnod mawr wedi cyrraedd yn Red Roses ar gyfer cyfarfod cyntaf holl bwysig y tymor rasio i gyngrau'r De Cymru. First of all, welcome you all to Castle Live, the first meeting of the year. It's great to see so many of you here. I'm lying because I don't want so many of you here because this is going to be hard work. Do, mae wedi bod yn eia hir o baratoi'r ceir ar gyfer y diwrnod ma, a'r dynion menwod a'r juniors canodd yn barod i rasio. Ti'n ei gyfnod sŵn, ne? Bore da! Ti'n meddwl be, y dreifo yma heddi fel mor wahanol i deimlad o dreifo yma ar unrhyw diwrnod arall pan ni wedi bod yma. Da pob tro arall ni wedi bod yma i ffilmo. Ti'n meddwl very different feeling heddi. Well, very different day heddi na pam. Wedi dod i conclusion, actually, sy'n ots da fi dod yn dwetha. Fi jyst yma'n benni yn un pishin a sa'n mo'n cael ei tywa mas. Y gwir yw, dyw'r car gorau ddim dy ti gwaith. So rhwng... Diolch. Os bydde ti mewn Real car confidence. galle ennill... Fair enough, bydd y pressure yno fi. Ond i fod yn deg. Edrych yn gwrdd ddo. Oce, so mae cwpl o bethau wedi newid ers i ni fod yma dwetha. Anreg bach ti fy'n edrych? O ie, hwnna'n helpu sgwyddau fi. Ie. O ie, cwpl o stickers newydd edrych. Gweneira di'n neud rhywun o'i ti. Class 1 fan hyn, a mae wedi rhoi calon bach i ti. O, ar y teg. Wedi am i ni ddechrau'r cwestiwn. Ti eisiau dechrau fe nawr? Ie, tria fe. Dwi'n gobeth. Yw'r sŵn na? Fi'n rhaid boi fe. Age, mae clic. Ti hwnna. Beth yw hwn, og? Fel mae hwnna'n neud sŵn? Fuel pump? Yeah, just pulsate it now. O fe? Ti siŵr? Stari clywed nawr, Brad. Na, mae hwnna'n... So that's a good sign. Don't even know sŵn gyda'i problem. Oce, wel mae'n redeg. O'n i stôl hwnna, wedi mynd off. Ie, mae'n iawn, mae'n iawn.
Car wedi tanio, amser am wardrobe change. A pwy arall ond y teulu Owens yn rhoi help llaw i Hana newid hyd yn oed. Mae'n gwisgo babi. Sut ti teimlo yn y gwar? Fi'n barod. Wyt ti? Bach o nerfus, ond... Byddai'n iawn. Ti wedi gwneud o'r blaen? Ie, mi fydd di ros o micro flan. Dew, byddai'n iawn. Says she. Oh my god, mae'r car yn edrych yn lysh. O, helo, Lara. Mae'n lot o wahanol. Neis, ddo. Edrych loads wes. Lot neis, ie. Ond, ie. Barod i eddi? Na, dim really. Ti, fi ti ffain. Fi ti ffain. Edrych fan o gwbl. Na? Na. Ond i'n gobeithio byddai'n teimlo bach mwy excited fod yma. Nerws neu? Ie, sa'n mo, just fel, dredo fe. Fi ti ffain. Just pa'n meddwl ti e, just cara fe. Just fel nes di dretha. Ie, o'n i slow ddo, ne? Na. O'n i'n watcho fe, to fe, ar ôl i bod ma, nes i edrych watcho fe nôl ar ôl mynd nôl. Ti'n bod ti yn y car, teimlo mor ti'n nhw'n ffast. Ie. O, jyst i yn ôl, fi'n edrych ar sledge, o fi'n mynd really slow. Mae'n teimlo wahanol yn y set. Ie, ma' fe mor wahanol. A mae popeth, ti'n overthink o popeth beth ti yn y car as well. Ie, mae mor wahanol. Ydy. Ond ti'n mynd i fod ar y mwd tro ma, which mae hwnna'n mynd i fod yn lot rhwyddach. Mae'r porfa'n slick. So pryd nes ti practiso ar y porfa, mae'n wahanol. Ie, oce. Am ti gwrdd. Mae'n gerdd over yn dynwyr. Fi'n edrych pan i gael glasur y wyn. Byddai'n cheer o ti anod, Gerdd Eri. dynwyr. Dyma Gwen a Beatrice gyda ambell i air i ysbrydoli. Be ni fod wneud? Siarad y fi. Diolch am y stickers, Gwen. Ti os ar i dde? Ydw. O'n y car newi? Sut ti'n teimlo? Bach yn apprehensive, sa'n gwybod. Mae fe'n goch, mae fe'n shiny, a sa'n moyn... Pwy casio ydw? 3, so byddai tu ôl i ti'n watcho ti. Mae car edrych yn well, yde? Fi licio fe. Edrych ar fi a shed cynni, yde? Na. Mae'n well. Na. Ond Ma' fe'n to, shed- dal fel shed. Shed Cymraeg nawr, dim shed Saesneg. Ie. Ie. Just cofia, sa'n licio ti, sa'n licio neb. Good advice, diolch. Oedd ydw'n meddwl ar y start. Sa'n licio ti, sa'n licio neb. Hana'n barod i fynd, ond oedd syniadau arall gyda'r Mini. Dylan Hughes a Osian ei fab yn trial popeth. Dan y rwydi. Mae'n sy'n i chi, dda ni bod o eili'r bore, sawn nhw'n deall fi ni. Lot o help. Diolch oeli. Ei, tro lawr na. Bump start amdani. Tro lawr i'r cornel yn go. Go Touch out. Tys yma. Touch out. Off. Wel o leia mae'r boes wedi gwneud bach o cardio. Ond dim look, felly jump leads amdani. Mae pethau'n dechrau mynd yn dechnegol nawr. Na. Dim gobeith bod hwnna'n mynd i weithio. Very long way round in. Something's wrong way round in, yeah. So I've got you well. Hey. Dim ond un peth sydd ar ôl, mouth-to-mouth resuscitation. Pam maen nhw'n galw ti'n oili? Pai gwrthi lan. Bang! Sy'n ddim camera tu ôl ti, wedyn ni'n rhywbeth ydw. Fi'n sain, fi'n cael ei sain i hwn, fi ddim bod raso hefyd. A chill Sunday yn lle. Mae'n bach fedd o. Not all heroes wear capes. Emyr oili yn achub y dydd. Sdim boi well i signo petrol. Hana? Beth yw firing order nawr? Firing order. 1, 3, 4, 2. Mae gweithio bod eilir yn dysgu i firing order. Firing order. Firing order. Pa ma hwnna'n swnio'n gyfarwydd? Reit. Firing order di 1, 3, 4, 2, so mae 1 yn agor. Reit. Yr next un sy'n agor yw 3, yr next un sy'n agor yw 4. Pam dwi'n mynd 1, 2, 3, 4, da? Lle di bydd cael ni? Pam? So bydden nhw gyd yn agor un pryd, Bang! bydden rest ydyn. Sy'n rhoi plygyd yn y fforong, so fe'n redig. Na, ni di gwrdd. Reit, fi ffili... Osian, mae gwaith dysgu dy ti o. Ie. Bant ni i scrutineering gyda munudau'n unig i sbario.
Dein ymlaen a drivers briefing wedi wneud. Best of luck to you all. Thank you. Mae'n amser i raso, a gwawr oedd mas gynta. Go for it! Gwawr! Right, men's class 6 final call, please. Men's class 6 final call. Gwawr! Go on! Stop at men's class 6 standby. Yn trial? Wyt ti gael na fyna fyd? Gwawr yn anffodus yn gorffen ola, ond adeiladu profiad yn y meicra yw'r nod. Tro Hana i fynd amdani nesa, a mae'r #1 fans wedi cyrraedd. So, si roedd i bod yma, Deos? Oedd hi'n alright, actually. Oedd Hana mas wedi bod yn mwy nervous. Ie, gysgodd hi'n oreit, yma. Do, oedd hi'n iawn. Dwi'n credu just bod yma, am bod yr women's allan yn hwyrach. Dwi'n credu bod hi... Mae gen i lot o waith aros yn does, efo. Ar ei beth chi ni, you just neud beth mae'n gallu ni. Exactly. A rwy'n dweud bach o advice iddi, just cario ymlaen, na di beth ti eisiau gwneud, yn lle just gwrando i bawb. A rhaid ti'n hyn, rhaid ti'n ei llall. Ond bod hi'n benni cyn wech y gloch, wedi'n Ie. Fe'n eitha handi. Neu bydde hi'n apus, fydde hi'n methu allan ar y gwyn coch wedyn. Ie, fi. Bydd hi'n upset am hynna. Fi eisiau botel yma o'r enw, siwr. Ie, pa gael y lliwel na'r number. Ddim yn ddafa. Las fydda i. Byddwch so? Y rhaid i rywun benni ddotha nhw. Eitha sentimental i weld yr number ar y car, ydy we. Mae fe lyflu, ydy. A mae'r un marks ar imp, ydy we. Sdim troi nôl nawr. Bant â hi i lein o lan. Ras 1, dosbarth 1 y menwod, 8 o geir ar y lein. A blas o beth sydd i ddod yn llythrenol. Lwcus bod y goggles mlaen. Coni off te, ffili aros i weld y ras ma. Fi wedi bod edrych mlaen i hwn ers ache. Cer amdani, Hana! Fi cysau pa ma hwnna'n digwydd. Os rhaid cael cliffhangers pob tro. Yn y Pennod ola. Raso i'r gornel gynta. Sneb yn fan o'r make-up trial cyn y briodas. Oh my god. Mae trwy'n yn frown. Raso i'r capel. Come on, Dad, ni eisiau mynd. A mae'r finale mynd i fod yn... beth yw'r gair? Good. Yeah, very good. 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 Mae'n edrych yn good, yna. Good. Very good. Good. Yeah, good.